Azul, akka teẓram iḍelli la JSK texṣer sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Qsenṭina, u tura bien sûr sqerdicen deg uɛrur n Lmayta. Netta di tama-s yenna-yas nekkini xeddmeɣ s wayen sɛiɣ. Voilà. Yenna-yak on n'a fait que dégager durant 45 minutes. Lmeɛna-s l'équipe tuqem suyad iḍelli, même d ṣṣeḥ yexdem yiwet lɣelṭa au moins. Voilà, donc d wakini i k-id-yewwi ass-agi uɣmis compétition. Akken teẓram, donc sin yiswiyen ɣer ulac i texṣer la JSK di Qsenṭina. Almayda ad iruḥ neɣ xaṭi, yenna-yas demandit i le président, d netta ara wen-id-yinin, voilà. Di tama-s dakini, Redjem pique une vive colère, ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini di